Good morning. Ngok silokké video sém appíngé skip mapé kala dubila. Supak sanang ajjok dopoyé, morong so tettuman gela. Rokomba sangém sin kímanampé sanangko dopopé émna ngo dudung. Morong so tettung gela. Supak sanang dongatagong. Ajjoko nolu morong ala nangkan biyé. So guys, ngo morong sopé gílenta. Gate sopé gílendu. Kangkan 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 appuna. Ajjoko lama kídí sém nangkan biyé. Ngo nolum jaga sém lengkan bidela. Silo ngo boiler porok doyé émpila ngo rekap gída. Hello, taleng alé kangkito kangkanopé dung, ukum alé sin kangkanopé mota. Sebul hotel silo bonna dung. Deobar. Ngo gípíng yébong. Boiler ko dopé. So ngolu supak gípídago, ngo dukan so dupak ngo olo ré kolopé gatama. Ngoluk jimi ko dé. Dukan silo bon émna dung, deobar émna. भैया, तुम परोठा मांगते तो लेके जाओ। हाँ? परोठा नहीं चाहिए। तो चपाती मांगते हैं? हाँ, ये ले लो। Sé Kerala sok taniyé. Sé dukani. Hi bolo. Hi. हाँ। Ngolu bojar ingap gel gídakkubo. Kabegé ma poltin ara duba. Supak room alo gípoyéku. Room do gípíng kepílapé. Nolum lengkanyéku ngo kokkom rekaji. Ngolu gípídakkubo. Silo ngo apin bapak porok sém rebondakku agom ngo kusi émna. Aru ngo hamo buli rekam. Sém mona rekana silo. Ngo pa room ara sopé gatakkubo, gorom kang aipé. Apin du bude ngo hamba. Aho bokka supoda. Supak ngo porok dé mopunapé asi kirboyé. Asi kirdíktakbo. Ayo busa mogelapak. Ako mopunam dé nolum lengkanyé, nolu video sém kala duto. Ngolu porok amil lapang latago. Supak sém mopu ako, kangkano ba. Mopu gela tegela. Gada kudo pak ako nolum lengkanyéku. Ngo pak sém mopu boyé. Ngo mopung ngaptago. Silo ngo ranggela pak doyé hém. Hém ranggel doyé orokké sé bajigel doyé hém. Létígé alak kídí dé ngo hémpé tagdukta orokké hém ngo bajige bajiyé. Orokké hém rayé. Supak ngo bonai poyé, nolu kala duto. Sém ngo supak adin sok lédulo alu guti, orokké dang guti, lena marse, hém ngo boil iyé, hém, orokké hém piyaj na milai dém bajigela milai ko. Hém ngo supak rapoyé, supak ngo bonti sok kirayé, ajjoko ngo asi dém gorom poyé. Asi ngolukké gorom gabo. Supak manjang poyé. Arapé ngo ori ajjoko lektung. Odokké baji sé hoi jabo. So supak ngo doyébo. Nolu kaludo ngok donam sé. Doppola ikang. Ngo dobíktobo, odokké nolusin hémpé bonaila dolang. Ranggela donam dépak dopé yada baji démpé yang. Nolusin appíngé édémpé bonaikala dokalang. Odokké ngo siloké video sém sokkolong méyébo. Odokké nolu appíngé kapé katoji, comment do bilang, like bilang, share bilang. Odokké ngo sinko video sém sokkolong méyébo. Bye bye.